บ่าគោរពជំរាបសួរដល់បងប៉អូនទាំងអស់ដែលកំពុងតែទស្សនានៅកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពបាទហើយកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពមានការឧបត្ថម្ភដោយក្រុមហ៊ុន EBC ក្រុមហ៊ុន EBC ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានបទពិសោធន៍នៅក្នុងការដោះស្រាយសុខភាពនេះជាង 20 ឆ្នាំហើយបាទជាក្រុមហ៊ុនដែលមានចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានផលិតផលគ្រប់គ្រាន់បាទ3ចំណុចហ្នឹងសំខាន់បាទបទពិសោធន៍ចំណេះដឹងផលិតផល បាទការដោះស្រាយសុខភាពគឺចាំបាច់ត្រូវការអ្នកដោះស្រាយដែលមានសមត្ថភាពគ្រប់គ្រាន់បែបហ្នឹងមានន័យថាបទពិសោធន៍ក៏ត្រូវចេះដឹងផលិតផលក៏ត្រូវតែមានឲ្យគ្រប់ចំណេះដឹងត្រូវតែមានឲ្យគ្រប់បាទអញ្ចឹង 3 ហ្នឹងគឺពិបាករបាណាមិនងាយរបាណាទេគឺយ៉ាងច្រើនមានមួយឬក៏មាន 2តែ 3 រួមគ្នាហ្នឹងពិបាកក្រុមហ៊ុន EBC តាមរយៈផ្ទះលេខ 206 6 12 96 25 08 98 11 25 088 លេខ 8 90 98 11 25បាទគឺមាន 3 ហ្នឹងហើយមានតេឡេក្រាមទាំងអស់ណាបងប្អូនមាននៅក្នុងហ្នឹងហើយ បាទអញ្ចឹងអាចនឹងតំណាក់តំណងមកប្រសិនបើបងប្អូនត្រូវការដោះស្រាយពិគ្រោះយោបល់រឿងរ៉ាវសុខភាពដែលដោះស្រាយមិនទាន់ចេញហើយជាទូទៅក្រុមហ៊ុន EBC យើងតែងតែផ្ដោតខ្លាំងទៅលើការផ្ដល់ចំណេះដឹងពីព្រោះបញ្ហាសុខភាពសរុបរួមទៅវាកំណត់នៅលើចំណេះដឹងទាំងអ្នកដោះស្រាយត្រូវតែមានចំណេះដឹងទាំងអ្នកឈឺឬក្រុមគ្រួសារអ្នកឈឺនឹងក៏ត្រូវតែមានចំណេះដឹង បើការណាខ្វះចំណេះដឹងវាមានការលំបាកណាការលំបាកយ៉ាងម៉េចការលំបាកតាំងពីការអនុវត្តគោលការណ៍សុខភាពបើតាំងពីការស្វែងរកនៅអ្នកដោះស្រាយហ្នឹងក៏ពិបាកដែរវាយើងអត់ចេះថ្លឹងថ្លែងយើងអត់ចេះមានការវិនិច្ឆ័យបានត្រឹមត្រូវដោយសារកង្វះខាតការយល់ដឹងណាអញ្ចឹងគឺបងប្អូនក្រុមហ៊ុន EBC យើងផ្ដោតការយល់ដឹងណាផ្ដល់ចំណេះដឹង ហើយចំណេះដឹងនោះគឺយើងធ្វើតាមរយៈ YouTube បានបាទ YouTube វាយពាក្យថា EBC ពន្លឺសុខភាព EBC ហ្នឹងគឺបងប្អូនវាយជាភាសាអង់គ្លេសហើយដក clear តិចទៅអក្សរខ្មែរពន្លឺសុខភាពបាទនៅក្នុងនោះគឺមានច្រើនបាទមានខ្ញុំបាទមានខ្សែវីដេអូនិយាយពីជំងឺនិយាយពីចំណេះដឹងពីផលិតផលនិយាយតាក់ទងនឹងសុខភាពច្រើនអញ្ចឹងបងប្អូនចូលមើលទៅ អាចនឹងឆ្លៀតពេលមួយថ្ងៃមួយម៉ោងមួយថ្ងៃមួយម៉ោងនោះគឺវាយពាក្យ EBC ពន្លឺសុខភាពបាទហើយប្រព័ន្ធទំនាក់ទំនងនោះយើងមាន Facebook Facebook មួយឈ្មោះប៉ាងលីហើហើយ Facebook មួយទៀតឈ្មោះប៉ាងយឺតណាអក្សរខ្មែរនិងអក្សរឡាតាំងបាទ page នោះគឺមាន 3 បាទមាន EBC ពន្លឺសុខភាពឈ្មោះដូច YouTube ដែរហើយមួយទៀតឈ្មោះប៉ាងលីហើ page EBC ប៉ាងលីហើហ្នឹងជាអក្សរឡាតាំង ហើយមួយទៀត page ប៉ាងលីហើ EBC ណាហើយទូរស័ព្ទនឹង 3 ប្រព័ន្ធអញ្ចឹងបងប្អូនបានដឹងហើយណាបាទតាក់ទងទៅនឹងប្រព័ន្ធទំនាក់ទំនងយើងមានទាំងទូរស័ព្ទយើងមានទាំង page បាទហើយទាំង Facebook ចំណែកប្រព័ន្ធផ្ដល់ចំណេះដឹងគឺ YouTube EBC ពន្លឺសុខភាពណាបាទអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទនឹងបន្តជាមួយនឹង ការបកស្រាយពន្យល់ តេកតងទៅនឹងមុខងារនៃសារជាតិបំពន់នីមួយៗបាទហើយយើងបានជួលដល់ភាគមួយហើយតែថ្ងៃនេះជួលដល់ភាគ2បាទអញ្ចឹងបងប្អូនអាចនឹងរងចាំទស្សនានៅភាគទី2ប៉ុន្តែមុននឹងជួលទៅដល់ក៏ជូនជាគំនិតគួរពិចារណាដល់បងប្អូនដើម្បីដាស់តឿនក្រើនរំលឹកបាទសុខភាពល្អទៅបានអាស្រ័យទៅលើកម្រិតយល់ដឹងផ្នែកសុខភាពរបស់លោកអ្នក បាទបាទនេះជាទស្សនៈផ្នែកខាងសុខភាពណាសុខភាពល្អទៅបានអាស្រ័យទៅលើកម្រិតយល់ដឹងផ្នែកសុខភាពរបស់លោកអ្នកមានន័យថាបើយើងចង់បានសុខភាពល្អកាន់តែខ្លាំងចំណេះដឹងបរិយើងនឹងគឺត្រូវតែមានកាន់តែច្រើនពីព្រោះសុខភាពល្អនឹងវាអត់អាចនឹងថាល្អទៅបានដោយឯងបានទេ ណា ពីព្រោះមនុស្សនៅស្ងៀមធ្វើម៉េចបានសុខភាពល្អកើត
bà vừa sốc cấp hiệp nâng bây giờ mình là o sạp ấy à ta càng là miền luôn chiếm mà đủ máu sốc cấp hiệp dẫn với ọt á ọt là o á bà vì miền chủng ngư chọp rụi sạch ấy cao màu nó chọp chủng ngư à chẳng chủng ngư nâng bây giờ vị vọt tích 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 ấy dân cao chủng ngư bình tùm hưng là hốt ta đo xung cụ bần toàn nâng đôi xa thì dân với ọt dùl dân với ọt đắng đôi xe ca thay tôm túc sát dân ọt miền tì nè mà đu chỉ chờ nó cứ tha chư làm rầy sập ngày nấu bình bình mình tìm về nó đòi sải đòi sát quạt ọt bàn thay tuôn đòi pel quạt ọt bàn thay tuôn nè pel nó chủng ngữ với cao tới phù mình đẻ với chư đôi từ kia nè vì miền nè ná đây mình chư nè chư đôi từ kia nè mình chẳng nè đây cái ọt chư nâng đòi xa ca vô đằng bọc kì nè hay nè để ọt chư nâng co mình bọc tham mình chư đây nấu pel để kia mình thay tuôn đâu vừa cuốn để chữ đôi kia nè trong phải vô chun chấm nói nở và chẳng hãy ban dương miền từ đây thả sọc cổ phiệp là o từ bán à say từ lứa cầm rạch vô đắng này sọc cổ phiệp là bao lục nè bờ lục nè vô đắng tách túi sọc cổ phiệp và hai chân mình sâu là o thì ta bờ nè lục nè vô đắng bàn chân sọc cổ phiệp căn đó là o nè chẳng complex và cao hơn chấm này đắng và chẳng bờ thiên là bật bờ thiên là bật ngày đấy cứ mục nghĩa xa chiết bẩm pon nè và mục nghĩa xa chiết bẩm pon vì thằng ngày muốn nốt cho bạn bỏ sài rồi hãy nộp phe tì mùi và phe tì mùi nó bạn bỏ sài hơi nhưng chẳng lấy được cho bạn mình ao khát về thế nó chôn từ đó phe tì pì hay dừng chôn từ đó chùm nốt mình to tại mà đòn đó mình ao khát về dù thế và chấm nói tì pì nó cứ ngày muốn nó như vậy bị cay vô đắng tẹt tốn từ năng alkali nó alkali nó về về thật cù cho mùi axit và đâm bây giờ riêng cài mùi miền sọc của phía bó nhưng thử miền alkaline phải sập phía rối là xít trăm tới một phía rồi nè nâng bàn bình vô lấy à lấy chôl tốt đó chúng nói tìm pin này dây bị xa để chết beta carotene và beta carotene bọn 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 bàn triệp mà vẹ hơi nè hãy ngay đến lực tạch tiết tới đâm bây giờ càng tạch bác beta carotene nâng cứ chỉ xa để chết mùi đại miền nông nông phụ cà rốt và cà rốt đang sum bố tại đói beta carotene nè có phần tái và ở quay đại miền beta carotene lớp cà rốt đầu tiên nó cứ spirulina maca và spirulina maca nó đòi xa từ việc lịch trình bị spirulina cầm ra lịch mũi bọt chấm phấn rôm chấm mũi mơ maca hay à spirulina sum bố tại đói beta carotene nè được chưa nè spirulina maca này cứ tham miên beta carotene này mà phay pram đón lực carot nè ai beta carotene nó chui cầm chặt mê rốt sợi rấy nè cái nông riêng cái lực cầm buộc bọn cà phía và chăng nâng cao sợi cá lút lót khóc bọc ở đây bạn đi cho chăng sạch đọc ở nâng cho bạn bình dồn hỏi hỏi đó và mục nghe nó bỏ beta carotene cứ chẳng chẳng hãy bạn cao nay dừng từ tù tiền xa để chết beta carotene chôl tộc nông khó luôn vì chui thua dạng ná ôi cao sợi cá bỏ dưới nó cứ mình lút lọt khóc rọc ở đây mình đây tha sầm mánh thay dân kích phát vì chủ ngữ sạch đốt nó sạch đốt rưu của cao mà rì cho đám lạc nế nâng vừa dồn hơi khi dòng mình vừa dìa ở dù thế cứ phải to tự và to thiệt và ở lớp bóng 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 sẽ đập nâu beta carotene nâng và to thiệt spirulina cứ chứ đánh beta carotene mình đây tha the king of beta carotene cái nế spirulina nó chứ đánh beta carotene miền này ta beta carotene nó không spirulina nó ngồi chơi nè bà chơi nè bằng bằng phần bốn đó bà chẳng hãy bàn thay dương trâu từ tuần tiên chỉ chăm bách tay mà đong bà xin là bằng bằng phần bốn dương duẩn lắm cứ ta mình cua mơ rụm lốn mình cua mơ rụm lốn thế vì bố hãy ấy bàn chân vì bố sập ngay đi dương dương đang ấy thà mình nuôi dương sập ngay sụp bố cao hết ai chủng ngư sạch đâu ai chủng ngư sạch đâu ai chủng ngư mà ha rít đang sụp bố nè hãy chúng ngư ổn nâng về cả lăng đời xa ấy. Đời xa tế cả ta mùi nó không chùm nông cả ta tiền ổn nó cứ đời xa khóa xa để chết bông bòn ổn nâng ạ. Hay xa để chết bông bòn ổn nâng cứ xa để chết ấy. Xa để chết beta carotene nâng. Nếu bọn này còn là bị dơ là vì mình đời xa ta khóa xa để chết nâng mùi vì mình xa để chết chả năng sinh tiết bọn tế mùi nó không chùm nông nâng cứ beta carotene nâng ấy. Nghe nế? Và lấy dân đập nâu và dần dần tu sanh á có được đập nâu ca sào chiều
miền ca sở đạo chìa muối nộp nông vật chìa sản và chạy cạo vật chìa Massachusetts xa rõ đạo mệnh bán rô khởi thả bê ta cả rạch tên đòi phòl bởi cháu đòi nẹ chìm ngư để ruộng cổ bị chìm ngư mà hà rít bỏng co lăng đòi xa chụ bà rấy đôi chân này, đôi chìa chìa sảy đôi chìa mà hà rít suốt mà hà rít bồng bồng có mà hà rít bồng bồng à há mà hà rít prostat nâng mà hà rít sẽ bồn nếu khả năng đi ấy spirulina cứ chìa sạch nấy bộ phúc bê ta cả rạch tên kể đấy bà dân sẽ đạp bờ bờ dân sẽ đạp bờ bờ nâng ca sao chiều nâu vật chiếc thang Massachusetts đó kể rô khơi chân thạc bê ta cả tay nâng đó Paul bởi giàu đó đó nẹ chùm ngư mà rì Paul đó Paul bởi giàu nâng miên này thả mấy biết thạc đó Paul bởi giàu nâng bàn này thả vị chúi nâng chùm ngư mà rì là môn đồng nạc cao tùm bông nâng cao nà dân bàn phật nâng bê ta cả tay nâng chúi ca bia mình ôi rì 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 đào tò tùm bục tì tì nây bên chân ạ nên chẳng dừng ai chia phong khôn đậm nặng cao tim muối nâng nên chẳng ấy ban nẹt prai đang cọt rô khơi nẹt cọt rô khơi thà cà bị sâu tơ lơ beta carotide nâng cứ tham biến phol bảy giáo tơ lơ chừng người mahari hay mahari chẳng nuốt miên mahari nên đòi xa trụ và rầy đôi chia mahari suốt cái đấy ba mahari suốt mahari bồng bồng có mahari bồng bồng à há nên mà đi bằng buồng áo bị to bị buồng có cho tất cả ông và đại dạng lấy bà biết thà esophagus nó nè chẳng mà đi prostat cái đấy mà được pro đó mà đi bone ấy chẳng hãy bàn thà beta carotene spirulina nó chia pro phốt beta carotene và đây cứ chia ca sau chiều muối và bằng buồng cua bàn pra đầm bay cà phê nó cũng tục ao về tới chia mà đi tuần và bàn pra cà phê nó cứ thà ô lõ nè hay chừng ngư chơi chơi dân mình cua bật đáo á ba mình cua bật đáo đấy vì vô suốt là chừng ngư đại cua thân á hay chẳng dân mà bởi dân ban đăng ban vô hơi mấy cô dân mình phá nữa dân tục ao cao thử ấy nữa chẳng hơi ni chơi rương môi đây bong cua vô đăng á đó chẳng đăng ca sau chiếu tổ lớn beta carotene nữa đại miền nông thôn Massachusetts rồi Massachusetts nông sản rồi làm đấy luôn và hay spirulina nó sạch beta carotene đó và bong bốn trang bán cứ spirulina mà cá một pin vật chất bẩn đó nên cứ đại mục được còn muốn đi bì gì spirulina cứ chia sạch beta carotene nét chung ngữ đại phát beta carotene chui cắt bẩn thoi cruột nặng nên chung ngữ càng bị đốn đo tàu ha sẽ phải rồi và priệp thiếp chung mũi nét chung ngữ đây mình bàn thắt beta carotene đấy là dùng mơ ca sau chiều mùi tiết ạ dùng mơ ca sau chiều mùi tiết đó đấy thà nẹt chùm ngư để bàn thắt beta carotene nó chui cắt và thói cua nặng nên chùm ngư càng bị đồ nó đó tàu hà sập hết rồi và cắt và thói chả ớn hà sập hết rồi mình tích thế bong bong bồn bồn nó chả ớn á và bờ clip thêm chùm mùi nẹt mình bàn thắt ngay đấy và nẹt ở bàn thắt nó kêu sau tới thà ở bàn cắt và thói ấy thế nữa nẹt chùm ngư mà hà rít đăng bà ấy đào bên nè chủng ngư đài ban phật nó cắt và thôi chủng ngư càng bị đổ cái đấy ai chẳng ấy ban beta carotene men chui từ chủng ngư mà đi chứ chui từ đó chủng ngư bị đổ tiền nè việc phải giàu chẳng à bà chẳng ấy ban dương cua miền cài vô đắng nà bà ấy spirulina maca nó cứ phần lớn tập hồ mau pin vật tích chụp bón bong bong bồn bồn đắng ấy thà dương ai đắng prapra bà chui sốc của phía bò dương nó khăng đời sau về miền xa để chết đôi beta carotene chết đau lắm đó và chẳng beta carotene vô lá bằng bằng một bồn đó lấy khi bạn thuê cả bằng hai mũi tiết nấu cả sắc sắc sầu chiều nước khi nấu cả sắc sắc sầu chiều thì dạng bị đập chấm đại thuê lang nấu salad Howard Howard nấu salad nấu sarah làm việc gì đây và nè tôi riêng nấu Howard Howard nấu lợp bay á và chỉ biết say nó cứ salad lợp bay vào cái nấu Howard đó chấm này lôi chở đó đó nếu chúng ta sẽ làm sao chế muối thì dạng đọc cho nắm để thua lăng nâu sẽ là bệnh hà vớt ất thì bốn beta carotene tôi lỡ chùm ngư mà hà rịt kể đấy bà này ta nẹ chùm ngư mà hà rịt đúng ạ nếu kê sắc xa sao chế đều tớ pra beta carotene tôi lỡ chùm ngư mà hà rịt đúng đầm bây giờ khuyên thả tớ beta carotene nó mà chùi ấy miễn group bệnh
ហើយបានបញ្ជាក់ថាអ្នកជំងឺបេះដូងដំណាក់កាលដំបូងដែលបានផឹកបេតាការ៉ាតែនបានកាត់បន្ថយគ្រោះថ្នាក់នៃជំងឺកាំងបេះដូងនិងសេចក្តីត្រូវការវះកាត់បេះដូងដល់ទៅ50%បើប្រៀបធៀបជាមួយអ្នកជំងឺដែលមិនបានផឹកបេតាការ៉ាតែនឃើញទេយើងមើលមកយើងមើលរបាយការណ៍ហ្នឹងមើលគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍ប៉ុណ្ណាទៅបងៗបងប្អូនណាមានន័យថាអ្នកជំងឺមហារីក តែគេយកបេតាការ៉ាតែនទៅពិសោធន៍ទៅលើជាមួយនឹងជំងឺមហារីកហ្នឹងបាទអញ្ចឹងមានអ្នកពិសោធន៍ដោយប្រើបេតាការ៉ាតែនមានអ្នកអត់ប្រើណាពេលដែលគេប្រើបេតាការ៉ាតែនហ្នឹងវាប្រយោជន៍អីសម្រាប់ជំងឺមហារីកគេឃើញថាវាប្រយោជន៍អីប៉ុន្តែវាមានឥទ្ធិពលទៅលើជំងឺបេះដូងទៀតណាអ្នកដែលបានប្រើហ្នឹងកាត់បន្ថយគ្រោះថ្នាក់នៃជំងឺកាំងបេះដូងនិងសេចក្តីត្រូវការវះកាត់បេះដូងដល់ទៅ 50% បើប្រៀបធៀបជាមួយអ្នកមិនបានប្រើគេណាធម្មតាតកតងជំងឺមហារីកវាពាក់ព័ន្ធនឹងបេះដូងហើយដូច្នេះការព្យាបាលនានានឹងគឺគេត្រូវពិនិត្យទៅលើបេះដូងឃើញទេហើយបើមានបញ្ហាបេះដូងខ្លាំងក៏យើងពិបាកធ្វើការដែរក្នុងការព្យាបាលជំងឺមហារីកហ្នឹងអញ្ចឹងដល់ពេលគេសិក្សាទៅអ្នកបេតាការ៉ាតែននេះជួយកាត់បន្ថយជំងឺបេះដូងនឹងទៀតអ្នកវាប្រយោជន៍អញ្ចឹងអញ្ចឹងហើយបានបងៗប្អូនគួរយល់ថាបេតាការ៉ាតែននឹងវាមានឥទ្ធិពលល្អណាស់បាទឥទ្ធិពលល្អណាស់ទាំងផ្ដល់ផលប្រយោជន៍ទៅដល់ជំងឺមហារីកទាំងផ្ដល់ផលប្រយោជន៍ទៅដល់ជំងឺបេះដូងឃើញទេហើយសម្រាប់អ្នកបានកើតមិនទាន់កើតឧទាហរណ៍ណាអញ្ចឹងវាការពារដូចនៅខាងដើមណាខ្ញុំបានពន្យល់តាំងពីលើកវគ្គមុននោះសារជាតិបេតាការ៉ាតែននឹងជួយទប់ស្កាត់នៅការលូតលាស់ខុសប្រក្រតីរបស់កោសិកាឃើញទេ អាការលូតលាស់ខុសប្រក្រតីរបស់កោសិកានឹងមានន័យថាម៉េចមានន័យថាជំងឺសាច់ដុះអញ្ចឹងបើយើងបានប្រើប្រាស់បេតាការ៉ាតែននឹងគឺមានន័យថាយើងទប់ស្កាត់រួចស្រេចនៅការលូតលាស់ខុសប្រក្រតីរបស់កោសិកាគឺសំដៅទៅលើការដែលកើតមានជំងឺសាច់ដុះនឹងឯងអញ្ចឹងហើយបានយើងប្រើប្រាស់ស្ពីរូលីណាម៉ាកានេះវាជួយបាទអ្នកដែលបានប្រើគឺសុវត្ថិភាពណាបងៗបងប្អូនណា អ្នកបានប្រើអ្នកអត់បានប្រើហ្នឹងគឺថាមិនសុវត្ថិភាពទេបាទព្រោះយើងដឹងហើយសម័យអាហារបែបមិនតុល្យភាពណាសម័យអាហារមិនតុល្យភាពសពថ្ងៃហ្នឹងងាកទៅរកអាហារអត់តុល្យភាពទេពាក្យថាអត់តុល្យភាពមានន័យថាម៉េចមានន័យថាអាហារកែច្នៃអាហារផ្អាប់អាហារវេចខ្ចប់បាទហើយអាហារសាច់អាហារស្អីស្អីហ្នឹងសុទ្ធតែជាអាហារមិនមែនជារបស់ធម្មជាតិដូចមុនទេ គេដូច្នេះអាហារយើងម្នាក់ម្នាក់នឹងអត់តុល្យភាពទេបាទការបន្ធូរនឹងកើតជំងឺនឹងគឺច្រើនហើយយើងដឹងហើយជំងឺអីក៏វាអាចកើតដែរហើយជាពិសេសអាកោសិកាលូតលាស់ខុសប្រក្រតីហ្នឹងគឺថាងាយនឹងកើតដែរបាទងាកទៅរកអាហារវាអត់តុល្យភាពងាកទៅរកស្អីផ្សេងៗទៀតវាមិនល្អគេដែរ យើងមើលមើលជួនកាលយើងប៉ះជាមួយគីមីប៉ះជាមួយជាតិពុលកាក់ប៉ះជាមួយជាតិវត្ថុសកម្មណាអញ្ចឹងកោសិកានឹងវាត្រូវមកហើយណាកាលណាកោសិកានឹងវារងគ្រោះខ្លាំងពេកវាចាប់ដើមកើតនៅណាភាពមិនប្រក្រតីលូតលាស់កើតទៅជាសាច់ដុះតែបើយើងបានប្រើយើងសុវត្ថិភាពណាបើយើងបានប្រើណាអញ្ចឹងស្ពីរូលីណាម៉ាកានឹងបងបងប្អូនគួរប្រើណាព្រោះអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រគេរកឃើញច្បាស់អញ្ចឹងណា មិនមែនខ្ញុំចេះតែថាខ្ញុំចេះតែនិយាយទេបាទគេរកឃើញច្បាស់អញ្ចឹងអញ្ចឹងបើសិនណាបងបងប្អូនមិនចង់កើតនៅជំងឺសាច់ដុះឬក៏ជំងឺមហារីកទេគួរណាស់ប្រើប្រាស់ស្ពីរូលីណាម៉ាកាណាគួរណាស់ប្រើប្រាស់ស្ពីរូលីណាម៉ាកាមូលហេតុដោយសារស្ពីរូលីណាម៉ាកាវាសម្បូរទៅដោយបេតាការ៉ូតែនណាអានឹងខ្ញុំចង់ពន្យល់អញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងនឹងរឿងបេតាការ៉ូតែន លទ្ធផលស្រាវជ្រាវពិសោធន៍ផ្នែកខាងពេទ្យឥឡូវមើលតទៀតលទ្ធផលស្រាវជ្រាវពិសោធន៍ផ្នែកខាងពេទ្យទៀតហើយការជក់បារីនិងការផឹកស្រាធ្វើឲ្យធ្លាក់ចុះនៅបណ្ដុំបេតាការ៉ាតែនដល់ទៅ2ដងបើប្រៀបធៀបអ្នកមិនបានផឹកឬអ្នកមិនបានជក់ឃើញទេបាទអ្នកជក់បារីអ្នកផឹកស្រានឹងធ្លាក់បណ្ដុំបេតាការ៉ាតែនខ្លាំងណាស់ បាទបណ្ដុំបេតាការ៉ាតែនផងឈាមហ្នឹងណាបាទធ្លាក់ខ្លាំងបើប្រៀបធៀបជាមួយអ្នកមិនបានផឹកអ្នកមិនបានជក់ឃើញទេអញ្ចឹងបងបងប្អូនដែល
ជួបរៃដែលផឹកស្រាអីហ្នឹងគឺថាប្រយ័ត្នប្រយែងទៅព្រោះវិជាសាស្ត្រគេរកឃើញច្បាស់ណាយើងកុំប្រកែកយើងកុំថាមិនអីទេណាអត់បានទេមិនអីទេឥឡូវបន្តិចកែលួយអីឲ្យទៅវាអីទៅវាយ៉ាប់ហើយអញ្ចឹងហេតុដូច្នេះហើយអ្នកជួបរៃនិងអ្នកផឹកស្រាគួរតែផឹកស្ពីរូលីណាម៉ាកាដើម្បីបង្កើនបណ្ដុំបេតាការ៉ាតេរបស់គេបាទអ្នកផឹក ស្រាជក់បរិយអីចាំបាច់ត្រូវប្រើណាមានអ្នកខ្លះគេថាអញ្ចេះគេថាអូបើខ្ញុំផឹកតដែលខ្ញុំជក់តដែលបើចាំបាច់ប្រើផលិតផលធ្វើអីណែគេលើកមករឿងហ្នឹងគេថាបើគេជក់តដែលបើគេផឹកតដែលបាច់ប្រើផលិតផលទេបើខ្ញុំអត់ផឹកបើខ្ញុំអត់ជក់អានឹងចាំខ្ញុំប្រើណែគេយល់អញ្ចឹងវិញការយល់ហ្នឹងគឺខុសស្លាស់បាទការយល់ហ្នឹងខុសត្រង់ថាម៉េច កត្តាដែលយើងផឹកនឹងហើយកត្តាដែលយើងជក់នឹងហើយដែលយើងចង់បាច់ទៅប្រើពីព្រោះការផឹករបស់យើងការជក់របស់យើងវាធ្វើឲ្យខូចសុខភាពបាទវាធ្វើឲ្យខូចសុខភាពណាដូចវិទ្យាសាស្ត្រគេលើកឡើងអញ្ចឹងថាធ្លាក់បេតាការ៉ាតែនឃើញទេហើយចុះបើយើងបានប្រើប្រាស់ស្ពីរូលីណាម៉ាកាយើងមិនជួយស្ដារសុខភាពដែលធ្លាក់នឹងឡើងមកវិញល្អបាទ ផឹកទៅកែងផឹកស្ពីរូលីណាម៉ាកាទៅវាអាចនៅផឹកស្រាបានយូរវាអាចនៅជក់បារីបានយូរអានឹងនិយាយពឹងនិយាយពឹងអ្នកជក់ដែលគេលើកឡើងថាអ្នកផឹកហើយអ្នកជក់គេថាបើគេផឹកហើយគេមិនបាច់ប្រើរ៉ូផលិតផលអីទេខុសហើយហ្នឹងហិតតែធ្ងន់បាទដោយប្រៀបធៀបថាបើសិនតែក្នុងករណីយើងបើកមុខឲ្យគេវាយដោយអត់មានយកដៃទប់ ហើយនឹងបើកមុខឲ្យគេវាយតែយកដៃទប់តើមួយណាវាធ្ងន់ជាងឃើញទេបើយើងបើកមុខឲ្យគេវាយដល់អត់មានអីរងសោះនោះអានឹងមិនធ្ងន់ធ្ងន់ខ្លាំងហ្មងឆាប់បែកច្រមុះឆាប់បាក់ខ្ទង់ច្រមុះហើយបើសិនតែយើងយកដៃទប់ខ្លះវាមិនសូវអីទេវាមិនបាក់វាមិនបែកអីណាអញ្ចឹងអានឹងចង់ពន្យល់ប្រៀបធៀបអញ្ចឹងកុំឲ្យយល់ខុសជួនកាលយើងយល់ខុសហើយការយល់របស់យើងនឹងជាការយល់ ដោយខ្លួនឯងវាអត់មានអីជាសំអាងវាអត់មានអ្វីដែលជាការវិនិច្ឆ័យឲ្យបានត្រឹមត្រូវណាហើយចាគិតកែខ្លួនឯងត្រូវអានឹងខុសខុសទាំងស្រុងត្បងអញ្ចឹងមកខ្ញុំធ្វើការពន្យល់កន្លែងហ្នឹងបាទអញ្ចឹងហើយសរុបរួមមកវិញថាបើសិនបងៗប្អូនៗផឹកហើយជក់ហ្នឹងគឺថាគួរប្រើប្រាស់ផលិតផលណាកុំឲ្យធ្លាក់បណ្ដុំបេតាការ៉ាតែនបើធ្លាក់បណ្ដុំបេតាការ៉ាតែនក្នុងឈាម อันนั้นคือถ้ายังไปชมในการจมือเจ็บไปเสียจมือใบดงให้นั่งจมือใส่ดอกปีนั่งทนนะจังกูประกาศเนี่ยเบอร์ยลออันนั้นผู้สำคัญคือประกาศนั่งเองแต่ใบสกปรกบางยังบ่าอ่าเลยมวยเตี้ยจังยลปีเบตาการ์ไตน์นะนะไปยาวจะรบเบตาการ์ไตน์คือช่วยกาเปียจมือใส่ดอกช่วยกาเปียจมือมหาฤทธิ์ไอ้นั่งใบดงเนี่ยเนี่ยอันตอนชื่อไอ้บ่เนี่ยชื่อให้ขนมกับรัดสราสราไอ้ละมอนบ่ก็ช่วยบ้านเนี่ยสำรอกเปล่าเต้าบ่ยังดังท่าครูนยังเวียเวียเกิดให้คืออดเมียนเปล
ngư ổn nâng sẽ thuần thuần á. Và ấy chẳng chạc kì mi bánh cam rạc xe mây ấy dạng mách bánh cho chạc cho. Ốt miên bà bòl cho bùi nâng cà bà rơi bà rơi nâng vừa chui cầm lắng. Căn tê là ô tờ thiệt đầm bây ao dưỡng túc tuôn cho mùi xa rạc thiệt kì miên bản. Và bù cà chạc kì mi cà bánh cam rạc xe mây nâng vừa thư túc ná. Và cầm lắng mình đó thư túc hay bà miên chùm ngư bây đô tiết. À nâng cư dạp ơi. Và chạc tàu vào đó ý. Né. Bánh kì mi chạm chạm kì mi bánh cam rạc xe mây ấy ta miên chỉ ngư ổ năng tiết hợp thật nguồn nói của bà đó. Chẳng bánh thật bình lực đập hóa lý chui chẳng thuê và chẳng chọn chạc chạc tớ chọn ấy dừng thuê tam và chạy cập tiệt về tớ bánh thật dừng prao bình lực đập hóa chùm nuôi nế bà à lâu chùm nói tí bầy dù đăng ông phí xa là chết chlorophyll bà lâu chùm chlorophyll mà đong. Và chlorophyll nâng bọn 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 thlọp lưu sô ấy, chlorophyll nâng. Cứ chia xa ra chết bày tón rồi bọc bẩn lè. Và xa ra chết bày tón rồi bọc bẩn lè nâng kéo ta chlorophyll ấy. Hay chlorophyll ở chùi ấy.
Chlorophyll chui cài lùm o propon cà phía tù tứ chui xâm áp nâng cầm chặt chết bùl nộp nông chiếm thưa ao chiếm miền sốc của phía lò nâng tù này tì chết tù tứ rồi bọc chlorophyll và nâng nhóm nâng lùm ất mùi mùi bà chẳng chui cài lùm o propon cà phía nè chlorophyll là cái đấy bà propon cà phía bà chẳng trâu improve phía phía rằng lấy bà phía thật improve nâng cài lùm o mấy nay tháp bọn cà phê dưng bao dưng mình thay toàn viên nâng sau viên nâng đỡ khóc pro cọ đầy viên tàu chỉ cần miền chừng ngư bọn cà phê quay bà hà luôn ai ấy chẳng tới nữa chẳng dưng tàu thay toàn bọn cà phê nâng chui sầm át chiết pull khnông chiêm ba chiết pull mà nẹt miền khnông chiêm nè ná có miền này vừa chiết pull lúc cao chênh pi bọp cà sầm nò rồi lui nếu không phổ biến thống sốp chôl con ông chiếm chôl một khía con ông chiếm nó chôl tộc căn tập đoàn nôm tộc căn dồn nôm chảnh nó dồn nôm chảnh tử nâng hào thả chết bồ con ông chiếm ai chắc là chlorophyll nó chui xâm ạt nó chui xâm ạt chết bồ nâng và thua ở chiếm nâng miền quân nập hiếp nó chiếm nâng là o cái đấy chắc là chiếm là o chiếm miền quân nập hiếp vì thua ở dương nó có miền sọc hiếp là o đài nè nó chẳng vậy chẳng đó nên chẳng chlorophyll nó miền tu nịt tì khăng na bằng bằng bột bột nè và sầm át chiết pull nồng chiêm hay chlorophyll nấu cái nồng spirulina mà cá cực buốt chiêng nó bột bột cái hào wheatgrass nó đôi sạc sẽ điên nằng sạc của trái nè sạc tôm sạc của trái sẽ điên cái này chẳng nằng bị giang lấy bao bẹ wheatgrass nằng anh sẽ bổ chlorophyll đấy nè wheatgrass nằng đó và bọn tay nó không spirulina mà cá miễn chlorophyll đo tàu xam sập đón buộc chiêng vịt cà rác cái đấy và nâng bằng bộ bồn dồn vì chlorophyll nó chẳng chlorophyll nó cứ xa để chết bò bày tòng bà dương bọ khmai mà nó xa để chết bò bày tòng rồi bọ rục cái chết nâng cứ việc bởi dấu xâm rạp sốc hợp hiệp và hay chlorophyll nó mục nghiêng về tràn một nghĩa với tựa ba trâu ban tựa score tháng chỉ chiêm bài toán chuối khnông ca và lết hemoglobin nâng mùi chlorophyll là tiết kiệm ban lủng ất tipi chuối bẩn sọt chiêm nâng sầm ạt chiết bùn nông chiêm nâng bẩn chăng ca rồi liệt nâng pì nâng kiệm ban nâng thua ca lủng ất nâng khnông chủng loại nâng trắng sờ róc ru mau bong bồn ôn nâng khnông spirulina mà cá miến chlorophyll ruột chỉ sạch hay mua là hai đấy ban vì miến chlorophyll đòi xa thoa mà chết ở spirulina nó cứ chết chlorophyll và thoa mà chết ở spirulina nó cứ chết chlorophyll à sải po bài tong nó à bài tong nó cứ chlorophyll này vậy đấy và chẳng chlorophyll nè anh ấy chlorophyll đây nè để kiếm được tua tiền đó và cái nông spirulina nó có miến chlorophyll này bà chẳng nâng trong bà chạy chun bong bàn chế điệp ná sở rộp rùm ở huynh bà khăn ông spirulina mà cà nâng miên chlorophyll xàm sập đón khăn chiếng vịt cà rác nâng kịp bệnh thiếp chùm đuôn xàm sập cọp hiện trả ơn bà thời chlorophyll lưng về miên tu nịt tì vía bà chui nọc nông cà bẩn sọt chiêm ná đâm bây chui một cà thêm một cái lục bín ná chui bẩn sọt ná chui kì hào thà chặt tục ta chỉ chiêm bài tòng nè để chui khnông ca bậc cao hemoglobin nè chui bẩn sọt chiếm sầm ạt chiết bột khnông chiếm bậc chăng rồi lia và nâng mục nghe chỉ rùm rồi bỏ về và lâu bong bột ồn mới nè trong sầm rai mùi muối chlorophyll chui mục nghe hemoglobin bằng cách gọt chiêm cả hóm phần lết chiêm mọi bàn cục còn nè bịa thạch chlorophyll để dương hao thạch chiêm bạch tòn này xa để chiết bạch tòn nó cứ tham việc chuối từ đó hemoglobin nâu nóng crop chiêm cả hòm và hemoglobin xong phải chạy chun phần vô cả lại năng tích của việc chạy tòn năng phải chạy cái tế nâu nóng crop chiêm cả hòm dương nị mùi á nóng crop chiêm cả hòm dương nị mùi nâng về miến hemoglobin hemoglobin nó ngay chia này đỏ thấm này crop chiêm cả hòm đàn miên rồi hút đó chết sập ram phe rồi bờ sân hemoglobin nó ăn miên sọc của phe là o tế cứ miên này thạc crop chiêm cả hòm nó ăn miên sọc của phe là o tế đấy chẳng hai bàn sầm khăn cứ
hemoglobin nâng hơi ca sắc xa sao chiếu kê rô khơi thà hemoglobin nâng nè rút riêng là bỏ vía rư cổ dương hào bì xa bì chạy cái tê thà molecule là bỏ vía cứ sọ điên tâu nâng tâu nâng molecule là bỏ chlorophyll chlorophyll nâng miên molecule dạng ná hemoglobin nâng miên molecule đôi khả nè nâng lại đôi chế này hơi nè vụ chia sắc bàn cầm nót xôn là mất thà chlorophyll ní chuối phần lất chiếm cái đấy bà thấy ca xôn là mất robot nẹp chia sáng đi ọt khổ đi vì pro hạt ấy bàn chẳng nhưng có tiền toát chìa mũi nâng nó kê hào thà vị chia bổ ràn nó chà chà bị đàm nâng có đằng ấy có thà nẹ đẹp nẹ đẹp nè sau có chiêm có ho mà rư có dương hào thà nẹ khoa chiêm bà nẹ khoa chiêm bà nẹ khoa chiêm nâng có ai dục bà thàm cố làm cô một cha chìa mùi nâng bộ nè tâm tâm sạc tâm dương nắng rứ có cha chìa mùi là sạc của chai bà cha chìa mùi sạc của chai kế nế nhưng chẳng à nâu khăn ông sạc tâm hay nâng sạc của chai nâng viết xùm bố ta đôi chlorophyll nhé viết xùm bố ta đôi chlorophyll họ bố rùm chìa mùi nâng làm cô nâng về miền vitamin B đập bì thiệt nên miền vitamin B đập bì tiệt đôi chân này vitamin B đập bì nó có chui mục nghĩa của chim của hóm chấm này chlorophyll nó có chui nếu chlorophyll bì sắc tâm bì sắc của chai nó có chui của chim của hóm đấy đôi chân này nó bên đây nè chấm ngư để sleep và để sleep để slang nó cứ cái cana ban từ tua tiền thằng cô cha chấm muối nó sắc của chai nó cứ ta chia bị chấm ngư nó tại đó và chẳng nick cứ chia chấm này đăng này bổ ran còn tai nè của chia sắc cái rốt hơi chẳng kể rồi khởi tạo chlorophyll nâng miền rụp riêng molecule bảo viết cứ đôi tư nâng hemoglobin là bảo quạt chiêm cả hòm chẳng bảo hemoglobin nâng vừa chuối phần lật chiêm phần ná chlorophyll nâng có chuối phần lật chiêm phần nặng này kể nế chẳng dạng bản dưỡng miền trứ sợi thả chlorophyll và cứ chuối phần lật quạt chiêm cả hòm xâm rắp nét để miền chùm ngứ sleet slang chùm ngứ quạt chiêm kể nế bà ơi đọc bên nó có nông spirulina mà ca nâng vì sự bố chlorophyll ấy chẳng xa mẹp nhạc sleek nhạc slang bà ơi ta spirulina mà ca nâng bà ơi ta cứ thà là o đó mong bà nâng trong bà chạy chùn ở bàn chế điểm chẳng ấy ná bà chẳng nâng khi ông bộ sài bình dùl hào thật chlorophyll chui phần lật chiêm nâng chui phần lật tạm bẹp nó chuối hemoglobin nó căn tại miền sọc của phiệp lọ cái đấy hay hemoglobin nó chuyển nhẹ và chuyển nhẹ đại miền mục nghĩa đó sầm khán là không có lọc chiêm cả hòm đằng chia bị xét hemoglobin nó chuyển nhẹ đặc nón xa để chuyển đáy nâng phục vụ oxygen nế đầm bấy nón từng châm cao sẽ cao xem tiền cái đấy và chẳng việc bẹt bọn khả niên chẳng và hết được này hả ấy bà khăn ông rụp hiếp bằng hai vì xâm năng molecule là bọc chlorophyll cứ đôi tàu nâng xâm năng molecule là bọc hemoglobin được nóng quạp chiêm cả hòm hay đi này hãy về chui chùm rưỡi bằng cán quạp chiêm cả hòm nè bà chẳng sở rộp ruộm đòi clay thá nè chlorophyll nó cứ chui bằng cán chiêm chui bằng lịch nè chui chiêm cả hòm nó ở căn tại miền chùm luôn tràn xâm rác nè chùm ngư quạp chiêm hay nó khăn ông spirulina mà cá miền chlorophyll sam sập đón lớp pi bộ bộ kể hào thật vịt grass và đây cứ chia mục nghĩa tìm mũi đó bác chlorophyll mà mục nghĩa tìm mũi đó và chlorophyll chuối xâm át chết bốn nồng chiêm đòi chọn chọp molecule này xa ra thiết cụ nát chanh bọc rào và nè mục nghĩa tìm pi bà chlorophyll chui xâm át chết bốn hay xâm át là biệt mạch xâm át đôi phần mô molecule chết bốn á phố ca sắc xa sao chứ đâu bạn chưa xác cái khơi nhá kê rô khơi tha chlorophyll ca nào về chôl tộc nông chiêm nhớ về tàu chắc chó vô molecule chết bốn hay chết bốn về miền molecule về đại ta à bịa thả chết bốn nông chiếm về nấu nông chiêm nhớ nâng ạ về miền rút molecule bảo vệ nhưng chẳng bê để chlorophyll chết tập đo cả lấy ná vì tàu chong bổ mồ mà mai nó chong bổ mồ máu hay chiếm với chết tàu rốt tàu tam chung quạt bệ đúng để chẳng bạch nâng
chấn ti bộ phát về rốt chú tộc canh tầm rộng nụ chấn phê là để việc ban phụng mô chọn chọn mô về chế tộc ô tớ nó ô chú tớ ô tộc canh tầm rộng nụ chấn nụ cả lại tầm rộng nó cứ chùm rõ dọa chết bù lưng chanh màu cái đấy nè bọn tay bà sân dân ọt miên chlorophyll chú tớ tế chú cao à chiếm nâng vi ọt vi ọt vi ọt hề bà vô vi à mô lực kinh là bó chết bù lưng tội nè chúng ta bị chlong phật tầm rong nôm nó vươn chồn khuôn vinh ra đây nè chlong phật à bộ phòn chùm rõ rồi bỏ tầm rong nôm nó vươn mà chồn khuôn dân vinh cái đấy chết bùl ra đây cái đấy chẳng chết tập can chết bùl mà đong tích đòi xoay bộ phòn à và nên đầu tiên là dân bàn pra chlorophyll vì tôi chọn chua phát đông bộ môn phát đông cái đấy nè đôi chết tùm hùng thùng cả nào việc bộ môn phát đông cái đấy tới à cái hào môn lực kì lộ bò chết bùl lắm vì miền tùm hùng thùng chúng việc tàu tàu bàn chấp chuốc đòi bọc bòn chấm rác đòi bọc tầm rong nôm nè đầm bay bồng hố mà tam thực nôm chay mà cào chúng bàn nấy chlorophyll nấy tháng cứ sầm ạt chết bốn thừa ở chiêm nước khay tàu chỉ chiêm bạch tòng nè cái hào thật chiêm bạch tòng hay chiêm bạch tòng nước miền này thà mấy tam bớt chiêm viêm đại bạch tòng ấy bằng bằng buồn ôn miền chiêm miền nào bạch tòng tê miền thật chiêm nấu khnông game mà nước mình miền đại khơi cái lên game đấy cái lên game cái miền sạt khla đài miền chiêm cả hóm hay sạt khla thiết miền chiêm bạch tòng nâng cái đồng game thì hay sạt đài chiêm bạch tòng nâng ọt nghe ngọp thì nè dừng banh viên bần nào gọn nghe ngọp đây bần là chiêm cả hóm chạc ngọp mấy đấy chạc ngọp mà đã banh mà crop ngọp và hà sạt sạt đài dừng lên cái đồng game nó chiêm cả hóm đằng bần bà chiêm bạch tòng đọc crop em toàn ngọp không cái đấy bằng hai giờ khơi thả mạch bằng hai giờ khởi thay chiêm bạch tòng nó cứ chiêm khăng nó chiêm miên etipul nó chẳng kể vô biết nâng tục ra nó ăn vật tục tam chôm nét đằng sầm rắp bạch tòng nâng chẳng biết thay bạch tòng nó cứ là o và miên chiêm bạch tòng miên tiệt bạch tòng miên bạ ra than bạch tòng cái đấy và nâng chẳng ở vô biết nâng đấy chẳng chiêm bạch tòng nó cứ chiêm là o đấy trong bữa chè chun bong bong đội bàn chỉ điểm chẳng hết đó và chlorophyll miền tu nị tí xâm áp dạng miền phật sư tập hiệp bằng phót hay đối chân này hỡi về miền chú hào thật chỉ chiêm bài tòng cái đấy chiêm bài tòng chỉ chiêm đại bàn xâm áp nó chỉ mùi chlorophyll cứ chỉ chiêm đại miền cun tập hiệp miền hiệp cỏ hôm mân cỏ màu và chiêm là ó cứ chiêm cỏ hôm nó mân cỏ màu đi và nâng chiêm chạy đáy nhá và ấy bà chiêm dân màu nó mong áo à nâng miền chiếc bù lục trả nè và cái mày dân cái chân chê cái nào chiêm cái màu chiêm màu chiêm chết bùn là nè và chẳng ta chiêm đại bàn sầm ạt chỉ mùi clo đầu phía cứ chỉ chiêm để miên cun được hiệp và miên sập hiệp cả hóm mân cả máu đặc nom oxygen bàn là ó thua ở bay plu thala cầm lăng bò muồn và nâng chân chẳng hơi bong bong ôn ôn vô tới hay cua sầm ạt chiêm khá tư nè bộ chiết pull con ông chiêm nâng chân cả là chân hơi về chiết này mui này cả thưa ao nè khôi khát sợi riêng chiết bị xét đầm răng nôm nè nâng có sông đầm nhà đó bong bong buồn buồn phẳng đáy nâng tua này tí là bọc chlorophyll mà mui tiết tua này tí chlorophyll mui tiết nè chuối thưa ao to là dạ phép cầm rất axit nó bọc cặp bè nâng cắt và thoi axit ôi đấy nâu con ông sợ lạ nè cái đấy bà chlorophyll lắng chui axit cặp bè nè bà sẽ mẹ bong bong ôn ôn đàn miên pa nhà ha cặp bè đòi axit lắng chui mọt là vinh mọt ấy lắng chlorophyll đã tới lõ nè bà đã tới cứ chui cắt và thôi nè chui cắt và thôi nâu bộ bộ axit lắng cầm ôi bị lắng chran pê bộ can axit lắng chran pê vì chral mà lớn nè nó là chral màu khang bông có và chui vì là vinh hay can là chui là vinh yu yu à lắng chập đầu một lì ai ta rồi lấy cả hai đau nó đau trùng nè nè tao chỉ chụp ngứa cái hao ta bộ acid reflux nè và bộ acid cái pH nâng về chral bông bung à ha nè bông bung co chẳng nom ôi đau ở lấy chẳng tới chẳng spirulina maca nó bọc cái nó chẳng ngứa chẳng còn tới tình tâm nâng bọc cái dạng na có đau chứ men tha ăn ta phải lật tập hồi hết sốt ta dưng ca từ tu tiên chấm nét đăng hay ọt miến ọt bàn thế nó vì vua thời tầm miến chấm nét đăng tẹt tôn đang chấm ngựa xịt lau nó khi ban phần vô nó còn youtube đang hơi
và nâng ai chơi mơ tớ bong bong bốn bốn đó và nâng trong một chạy chân và chân nâng chlorophyll chui ở tuần dạp hiệp rồi bỏ xịt cặp bé hay nâng chui cắt bằng thói acid eric nó không sợ lạc cái đấy acid eric như chia acid sợ lạc và anh nâng miên nó không luôn dường rồi sợ lạc còn tay nó phải được việc làm khắn vì chạp đám chọp nó không sợ lạc cái đấy nó không rụp hiệp bong bong bốn bốn chơi mơ cái đấy à mà sao so nó mấy cái đặc biệt cần cầu thế nè à nâng hào thá uric acid bu acid eric về lăng khăng pe đó lăng khăng pe nhưng về từ chuột à sả nó ngà ba từ chuột à sả nó ngà nên chẳng cần là về chuột nâng sả lạ về chập đầm thui khôi của bòn sả lại nè nâng ngay để cao miên chủng ngư sả lạ đầu xá uric acid lăng cái đấy ba hay à nâng cứ chứ hết khôi sả lạ thiệt nè chùm ngư nâng kì hào gout nó bởi dương bà phải xa mùi tiết hào thật gout nâng chùm ngư acid xa lạc lân từ lưu xa lạc nâng anh nha chả ơn chuộp nông mà riêng đầy chìa bị xét nông mê chương và mê chương nâng cư tha chả ơn cao chừng kê gout nâng nha và nâng lân acid eric ấy nâng kì hào lân acid eric anh chẳng hãy bong bong bốn bốn chlorophyll lý bạc kai nha nâng nông ca chùi cắt bằng thoi cầm rất acid eric nâng lân xa lạc nâng còn là bậc cái dạng nào cả đói complete men thà lăng khôi mà riêng đây mà riêng chương ở từ chuối ba này vì chuối giờ chuối bên viêm ban đội đá ấm thế mà khôi ở hay nhưng chắc ban là đâu về thì dừng lăng là môn dừng prapra bộ spirulina maca cho mũi tật chlorophyll là hơi tiêu và đầm bay thử mất nhé chuối cắt phần thoi bộ acid eric năng chân chlorophyll là phải giàu nhất bằng bộ bốn đó nó acid cặp bé có về chuối acid là có về chuối cái đấy chuối mà cầm play anh nó chỉ thoa mà chia bỏ về mà chắc năng phải vô chuối đó mũi tiệt bà mục nghe sầm khăn mũi tiệt chlorophyll miền mục nghe chờ nữa đó bà mục nghe sầm khăn mũi tiệt cứ chuối pro chăng năng cao rồi liệt tập bao rồi bua và bằng cao cao sa ở bàn chạp chia sạt bài cái đấy bằng cao sa ở bàn chạp chia sạt bài bị rồi bua nam chăng chlorophyll này cứ phải giao mũi tiệt nó cứ thả miền phải giao cái nông cá chui sạt rồi bùa, khăng là đằng chui sạt rồi bùa nè. Chlorophyll tàu ban bằng hai thả miền phải sét tập huyết bùa, cái nông cá sạt đầm báu, tam rịa cá phật chui cái nông khuôn, nâng tam rịa cá liệp pi khăng cào, cái đấy. Liệp pi khăng cào cơ bản chlorophyll phật chui cái nông khuôn cơ bản đây. Ba, nè đại miền tập báu ấy nâng cứ phật tới hay liệp chlorophyll nâng, ba nô lư tập báu nâng tới chập chia đó. Bà kêu bà tờ miền bọt phía sau chú mùi bánh hà nâng ở hơi tệ tồn tờ nâng ở rương tầm ba ưỡi nâng. Bà hãy nâng có nông spirulina mà cá nhưng miền là chlorophyll nâng. Đôi bà sân dương ọt miền chlorophyll chìa phục hết thực tế. Nhưng dù là spirulina mà cá nó bốc. Nó bốc với ở tây chia mà sao tớ hơi rôi nâu lừa tầm ba ưỡi nâng. Bà rôi nâu lừa tầm ba ưỡi nâng chắp chia tầm ba ưỡi mốm đã được chia. Nế nâng trong bình dồn chú nâng đôi xa ít tìm bút rồi bọt chlorophyll nâng ai nế. Chẳng chlorophyll nó cứ bong bồn bồn chạm tấu và miên mục nghĩa chuối nó cũng cạp xa rồi bùa hãy đòi lệp chôl nó cũng luôn có bán chìa há liệp bị khẳng cao của bạn đây cái đấy đôi dương bong bồn bồn có ai đừng dồn bàn đó dương miên tập bao dương cao bô ấy nó chạm bỏ rán dương đang ấy vô sạc khiêu nó miên sạc tâm nó có bán vô tập bốc ở mắt tấu hay dù một bật tàu lơ mục rồi bùa đang chạp chìa nè ai mua là hết ấy mà chắp chia đầu xa về miền chlorophyll nè anh nó gọi vừa chẳng hết á anh chẳng hãy ban chấm nè đăng nó không này bộ ran nó có lọ đấy hay về trâu chỉ mua được bài bột chia sẻ và nâng chả bị đau nó còn riêng tạm chỉ đôn chỉ tà bọc quạt mò tỏ tỏ vẫn đang chưa rừng bật á và mình rừng phù phù thế rừng bật bọc quạt men vừa tiêm toàn chỉ mua này bột chia sẻ cứ trâu bật bọc quạt và chẳng nâng chlorophyll chuối nấu cái nông cáp sạch đồng bao nữa bằng bằng bột bốn và chlorophyll mùi tiết múc nghĩa chlorophyll sầm khăn mùi tiết cứ chuối chia báo cua tầm rong nôm rứa cả chuối cắt và thói cả báo cả có nấu cái nông tự nôm nè chlorophyll phải chuối chẳng ạ bằng bằng bột bốn nè và chlorophyll tạo ban bằng hang thả miễn phần sức được phía cua cái nông cá cắt và thói cua tầm rong nôm nâng có co có báo không tầm răng nôm phọc nôm nâng bằng hù nôm nè mặc sai nâng chlorophyll chui được không mặc sai nâng
đôi chân này hơi bong bong paraclorophyll nó cứ cà pia rụi sạch nó chụp ngư cua tầm rong nôm nè và dân là trong cà pia cua tầm rong nôm phát tức chlorophyll nó gọi bàn chân nè được chụp bát đó anh ấy cứ tức chlorophyll nè đi tức chlorophyll spirulina maca có miếng chlorophyll đây và dân pra spirulina maca có bàn chlorophyll phát tức nâng bà thay tiết có bàn chlorophyll và chân nâng sẽ mẹ bong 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 để trong cà pia nếu chúng ngư cửa tầm răng nôm cũng ai cắt cửa tầm răng nôm xong chơi nó phát spirulina mà cá rồi có tất chlorophyll ở bàn chân vô chlorophyll miền bà giàu nhé miền này khá phát tới chú có lòng máu phát tới chú nó cửa nâng máu nó kêu chụp chân chú mời tệ đi chuẩn nâng và cửa nâng chú bạch khá cửa khá tôn đôi tôn tôn đôi là biệp kẻ hào đầy xài chân đó bà phật mới chú rũa hỏi chẳng chlorophyll nó cứ bà cài nà bà chẳng đi chìa múc nghe chlorophyll pram giang nà bong bong bồn bồn nà bà múc nghe tì mối xâm át chết bùl cơ nông chiêm chlorophyll bà miền nô cơ nông spirulina maca nâng hơi bà tì bí chui thuê tòa là dạng phiếp chết acid ở bọc cà pê nâng acid ở rích nế bà tì bấy chui bà chăng ở lia tà bao nế tì bốn chui xâm át cử tùm răng nôm nè chui cắt và thoi cả bao nâng chlorophyll là cứ chăng và chăng nâng mục nghe là bọc chlorophyll sầm khăn sầm khăn khi bạn lực lao nó còn nâng và chăng là cứ chọc xả chết chlorophyll hay khi bạn mình bắt to tiết tế của về về liền đi cứ thả xài sập bộ môi này tì đã hơi chăng đi cứ chỉ phe tì pi và phe tì pi này cả bỏ sái mục nghe xả chết bom pon hay sao chết tầng ổn này mình nó không spirulina mà cả bởi sân bong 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 dùl hay trâu cả đọc sái bảo bác xong chơi nó bảo bác spirulina mà cả dân miền cảm thấy promotion bị xe nó chỉ bị xe tình bi thay mũi tình bi thay mũi nó cảm thấy promotion và chân khi bạn xong ổn cùng trả ơn và tiền nó không bỏ bọn YouTube hay nó không cả like nó bỏ Facebook và chân xong ổn cùng xong chủ biệp lế xong rạp hiện tí bí nó chụp nên nó hiện tí bay bằng tỏ tiền bạc.